Horas ma di hita bangso Batak, santabi bolon di amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di angka dongan raja parhata, manang raja na dipatujolo, di angka na mangkatahon na uli na denggan, hombar di adat sihabatahonta i. On taringot di ulaon sarimatua ma on na dipanangkok gabe saur matua. Sai jotjot do on binege, jala sai maralo do sipata tu roha niba. Harusna nian ulaon sarimatua do anggo hombar di partuat ni natuatua on, alai sai marpangidoan ma bona ni hasuhuton, raja parhata i sai mandokkon. Ala adong dope parpinomparon ni natuatua on na so sohot. Mangido mangelek ma hami tu saluhutna di angka hamuna raja na huontang hami. Ala nunga tang di umur. Marpangidoan ma hami asa anggiat ma ulaon ni partuat ni natuatua on saur matua. On sada sirimangan do di angka hita raja na dipatujolo. Sarupa do i gabe sai margabusi hita. Anggo sintuhuna nian molo sarimatua, sarimatua ma tadok, molo saur matua, saur matua ma tadok. Sapala na bulus, unang ma tahatahon di na marria raja i goar ni ulaon i. Bulus ma tadok na laho sipatupaonta, manang na laho siulahononta di ari marsogot hombar di partuat ni natuatua on.